Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si enggo itetapken gerejanta i bas PJJ minggu si reh enda, e me ibuat i bas Kitap Kolose pasal 3 ayat 16 seh ayat 17. Katana bagenda, "Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin, ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata, dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Dage, ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas kam ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Si jadi tema e me kap siajar-ajaren alu kepentaren. Enda ikawitken ras musyawarah warga sidi jemaat, ya. Musyawarah warga sidi runggun. Jadi, ibahan tema siajar-ajaren alu kepentaren. Enda erkiteken dua ayat, banci ka nge enda sigar-gari ayat per ayat. Jadi kekelengen Tuhan, tulisen Paulus nandangi perpulungen Kolose enda, e me melala situhuna intina, salah sada e me kap ngingetken kalak si tek kerna kegeluhen si malai ras si mbaru. Em situhuna intina khusus bahan PJJ-nta enda. Jadi, lagu langkah ntah pe cara nggeluh kalak si enggo i bas kegeluhen si mbaru. E maka temanta enda pe sikawitken ras cara nggeluh kalak si enggo geluh si mbaru, bage kira-kira. Adi siperdiateken ayat 16, "Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peraten." Jadi, diam tinggal di antara kamu, diam dalam dirimu. Adi bas bahasa Karo, tempa-tempa memang individu yang nerima pesan ini, ya. Padahal ini pesan komunal untuk semua perpulungen. Nggeluh min, tinggal di antara, ada di dalam hati kamu. Ini bentuknya kamu di antara kamu berarti jamak, kan? Berarti dia semuanya bage. La individu-individu. Persekutuan yang di antara mereka masing-masing ada perkataan Kristus si dem alu kinibayaken. Nah, berarti si pertama lebe, kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh i bas pusuhndu, si menguasai, si mereken dampak i bas kegeluhen. Situhuna enda nge intina, maka enggo banci silakoken tema. Kata Kristus nggeluh min i bas pusuhndu. Nggeluh min. Nggeluh itu berkekuatan itu, maka kataken nggeluh. Ada energinya. E maka ikataken nggeluh. Jadi kata Kristus itu yang menjadi generator, bage. Nggeluh i bas pusuhndu. Si erbahanca situhuna. Tinggal di dalam. Jadi adi nggeluh i bas bagenda, nggeluh i bas pusuh. Beda ras misalna aku, reh aku ku rumahndu. Tapi labo aku tading je. La tading. Jadi, kata Kristus, sibegiken, la tading. E kap maka manusia tidak memiliki perubahan walaupun sering mendengarkan firman. La tading ia i bas, la tading. Jadi dekem, adi la tading enggo agak gimana ya, seperti tidak punya pengaruh. E ka adi la tading, e maka nggeluh min i bas pusuhndu. Adi Indonesia memang diam di antara kamu. I bas, nggeluh min i bas. Kata Kristus min si i bas pusuh. Enda me situhuna dasarna. Enda situhuna basicna. Maka banci silakoken tema enda. Jadi kata Kristus, firman itu tidak menjadi pengetahuan di sini. Tidak di sini saja tahu, tapi di sini tinggal di dalam hatimu, i bas pusuhndu, i bas pusuh peraten, ya kan? Peraten, pusuh, ate. Berarti tidak ada lagi ate kita di situ, kan? Karena di dalam ate pusuh peraten. Peraten berasal dari kata ate. Ate itu, ateku itu sura-suraku. Berarti kalau Dibata di situ hidup, itu dia. Hidup itu yang perlu. Karena hidup itu dia akan berakar. Dia bertumbuh, dia berbuah. Lang apailah kita enda langa sikatoken, sialoken kata Kristus? Kerina kita enggo. Tapi masalahna la bas nggeluh, la nggeluh. Jadi nggak fungsi, nggak guna bage. Adi enggo i bas kata Kristus dingen nggeluh, e maka siajar-ajaren kam alu dem kepentaren. Itu yang membuat manusia pintar. Bena-bena kepentaren erkemalangen man Tuhan. Ini membuat firman itu hidup dalam hati, ya pasti pintar. Pentarlah kita. Siajar-ajaren alu kepentaren. Itu pentar dalam konsep apa itu? Dalam konsep apa? Menurut saya, dia pentar dalam tatanan emosi, pentar dalam tatanan pikiran. Ersentabi kita da kam. Enda me si iperluken bas musyawarah. Ula ka min kita, gua ngatakenca ya, la tempa la mediate, ban la kin kita terbeban dengan pikiran kita tentang runggun kita bage. La kin akapndu si due si ibaba kita ku musyawarah warga si dirunggun. Pikiran dan emosi. Si due kapken modalta. Bagaimana kita bisa siajar-ajaren kalau salah satu di antaranya tidak ada? Jago kal pe kita, adi la tertahan kita emosinta i bas musyawarah ntah pe runggu, banci bahaya. Jago pe kita. Jadi ula kita sikitik-kitik ukur. Biasa ka kal, ia me pang, ia me pang merawa, ia saja utusenta. Bukan itu. Pikiran juga penting. Pentar, cerdas ya, lebih kepada cerdas, bukan ke IQ, tapi kepada lebih berhikmat, gitulah kira-kira ini. Maka jago ka pe adi emosionalna la ka terkendalikenca, agak repot bermusyawarah. La ka pe lit rawana, kai ka pe la tehna, agak repot musyawarah. Padahal kita kan sedang memikirkan kemajuan-kemajuan apa saja yang bisa dilakukan untuk kemajuan runggun kita, kan gitu. Butuh ide-ide kreatif bage. E maka adi la ka lit kai pe bage hasil pikirenta, agak, gua ia, la ka bokuh bagelah maksudku. E maka kam ka pe senina turang kami si peserta, adi enggo ka kin itunjuk ntah langa pe itunjuk kam jadi peserta musyawarah, ia ersikap kalah kam. Lit kalah sitik-sitik lah gia ide pikiren si muncul. Amin lah gia bas musyawarah e muncul, i bas sektor lah gia kam mereken saran, pendapat, apa yang kita lihat, gitu. Ula ka min si ini saja bage, jangan begitu jadi peserta. Ada pikiran, Terus kelola emosi, itulah musyawarah. Si ajar-ajaren mementingkan yang dua ini tadi. Kualah ningen ngajarisa pe, adi peremosi ka bage umpamana. Masuken, ninta bage umpamana. Emosiuna ka, emosi ka. Bage pe majelis, ntah majelis. Masuken man Moria, emosi ka Moria, kan nggak bisa siajar-ajar. Jadi memang butuh yang dua ini. Kecerdasan dan kai, kestabilan emosional. E maka banci siajar-ajaren bage ia. Karena ini kan musyawarah. Terus ini kan kesatuan keluarga-keluarga gereja bage maksudnya. Jadi musyawarah ini kan semua ada di situ kan, itulah keluarganya kita di runggun itu gitu. PJJ pengurus ada, kategorial ada, unit-unit pelayanan lit, BP majelis lit, emeritus lit, semualah yang mewakili komponen-komponen runggun ada di situ. Jadi musyawarah itu dia bernilai saling memberi, saling menguatkan, saling mengingatkan, saling mengajari. E me erbahanca maka reh majuna runggunta. Sebab lanai BPMR ngenca ngerunggui runggunta e. Lanai jemaat ngenca, atau lanai bahasa-bahasa si mambur bage. La bage. Tapi memang kita komunikasikan di sini, di musyawarah ini. Enda mihia, engkap makana perlu kal kita pikiran dan emosi yang terkendali di musyawarah. Tah lit la bagi ukurta, bage umpamana. Entah jemaat, la bagi ukurndu kai si ilakoken BP Runggun, atau BP Runggun la bagi ukurna cara ngerana perpulungenna, apalah itu semuanya gitu ya. Tapi perlu kita musyawarah. Musyawarah si mereken masukan untuk kemajuan. Nah, erkiteken si e me maka enggo klop kuakap judul perikop enda, kegeluhen si male ras kegeluhen si mbaru. Memang orang yang hidup baru ini, itu yang pusuh peratenna dipelimbarui, dan kemungkinan besar di dalam pusuh si mbaru itulah baru bisa kata Kristus nggeluh. Gitu ya. Di dalam hati yang baru itu. Karena kalau hati yang lama, itu masih manusianya atau keakuannya atau kemanusiaannya yang bertakhta. Di dalam kehidupan baru, manusia lama dihancurkan, diberikanlah manusia baru yang di dalamnya ada firman yang berkuasa atas manusia. Firman itu digerakkan oleh Roh yang ada pada kita, yang diberikan bagi orang percaya, Roh Kudus. Jadi nggeluh kata ndai. Dorongan Roh Kudus sehingga ada pun niat gitu ya, atau ada pengaruh-pengaruh jahat. Karena di dalam sudah berakar kata Kristus, geluh si mbaru, udah bisa kita jahat pe, ntah pe la pe cocok carana ngerana, mereken usul, karena di dalam tidak ada lagi jahat, kita tanggapi itu biasa. Kita tanggapi itu positif. Kita tanggapi itu menjadi suatu yang bisa berguna bagi. Enda dah kam ban landai kata Kristus bas. Mehuli pe cara kalak ngerana, enggo nokoh siakap. Me, ma bage ka ndu biasa bas musyawarah ngawan e maka alot ia. Alot. Karena tergantung dari isi hati itu. Isi hati yang sedang runggu atau musyawarah. Maka kerina min peserta musyawarah e, dia ada kata Kristus di dalamnya. Langa disada lagi alaje. Enggo ka kak bagi si repot enda. Enggo repot. E kak maka si ngerunggui gerejanta, ya, si dem kata Kristus lah i bas pusuhna. Keakuanna udah nomor berapa lah. Bage min. Gelah tidak memikirkan apa yang cocok sama dia, tidak memikirkan kepentingannya, bage min ia kekelengen Tuhan. Alu bage proses musyawarah e, sikap bagi kai si iarapken tata gerejanta. Memang dia sedang membicarakan, mengevaluasi Dan memikirkan apa-apa saja yang bisa mengembangkan keri tugas gereja, me bage. Enggo kerina perpulungen mereken usul gitu, walaupun tidak disahkan di situ, disahkan di sidang runggun berikutnya, setidaknya ada wadah bagi jemaat, pengurus kategorial, pengurus PJJ, ras majelis kerina untuk berdiskusi apa yang bisa kita lakukan. I jem kita siajar-ajaren guna menciptakan atau menempuh gagasan-gagasan yang positif untuk dilakukan bage. Jadi, nilai musyawarah itu mari kita majukan, mari kita angkatkan. Di sini bukan laporan pertanggungjawabannya, ya, iya juga sih. Harus laporannya bagus, tapi jangan lupa bukan hanya menyidang BP runggun atau pendeta, la e ngenca. Tapi what next bage? Apa selanjutnya? Bage kira-kira. Bagem kekelengen Tuhan, sipakeken wadah musyawarah untuk siajar-ajaren. Kalau benar, kalau salah, kalau masih belum maju atau belum aktif, di sinilah wadah kita bersama. Jangan keras hati. Kalau iajari keras hati, susah, nggak bisa siajar-ajar. Jadi aku yang mengajari, kam ajarindu ka aku, e maka siajar-ajar gelarna. Bagem tu, turang senina, ya semakin bijak kita, kalau kita menjadi utusan musyawarah, semakin bijak BPMR, bijak majelis, memakaikan waktu musyawarah. Tuhan memberkati. Bujur.